Мэ, Лос-Сантос қаласы керемет, бүгін ыстық боп тұрғы, базар жоқ, дала деген не деген ыстық, ема. Так, достар, ассалаума ғалейкім, достар, Сәлі Плей арнасына қош келдіңдер. Радналар, бүгінгі видеода біз аквапаркке барып қайтатын боламыз. Өйткені дала деген ыстық боп тұр, бүгін бассейнге түсіп, аквапарктен секіріп, көңіл көтеріп қайтатын боламыз. Е, радной, сондықтан бүгінгі видео қызықты болуына мен саған сөз берем, видеоны до конца соңына дейін үзбей қарап кет, радной. Және де астыға түсіп лайк деген кнопкаңды міндетті түрде басып жібер, видеоны қолдап кет, радной. Арнама жазылмаған болсаң, ендеше қызыл подписаться деген кнопка бар, соның үстінен басып, күсір кнопкаға айналдырып жібер, радной. Ал кеттік, ал видеоны бастаймыз. Так, мен машинама отыра берейін, тезірек барып, ана аквапаркке барып, қыдырып қайту керек, йо-майо, так, все кеттім ал. Достар, комментария жазып кетіндер, сендерде қазір погода қалай болып жатыр, ыстық болып жатыр ма, әлде жамбыр жауып жатыр ма, және де сендер қай қалада тұрасыңдар, соны жазып кетіндер, достар, мені қай қаладан көріп отырсыңдар, сол маған өте қатты қызықты, және де ол бәрімізге қызықты болу керек, өйткені қай қаладан көріп отырсыңдар, мені егер осы басқа елден көріп отырсыңдар да тоже жазып кетіндер, қай елден көріп отырсыңдар мені, содан кейін сағатты жазып кетіндер, қазір сендерге сағат қанша болып тұр сендерде? Менде қазір сағат таңғы 11 болып тұр. Мен осы видеоны сағат 11-де түсіріп жатырмын, я, достар. Содан кейін міндетті түрде осы видеоға лайктарыңызды басып кетіндер, обязательно. Мен міне уже өзі Лос-Сантостың аквапаркіне жақындап қалдым, достар. Қараңдар, так. Содан кейін, достар, осы каникулды сендер қалай өткізбекшіңдер? Соны жазып кетіндер, каникулды қайда қыдырасыңдар? Әлде сендер де аквапаркке барасыңдар ма? Әлде сендер уже аквапаркке барып көрдіңдер ма? Соны да жазып кетіндер, достар. Содан кейін сендер суда жүзе аласыңдар ма? Әлде жүзе алмайсыңдар ма? Соны да, достар, комментарияға смело жаза берсеңдер болады. Оның бәрін оқитын боламын. Егер күшті, қызықты комментарий жазсаңдар, оның үстіне лайк басатын боламын, достар. Сол үшін, родной, смело жазсаңдар болады комментарияға. Ал міне, достар, мен қарандар, мен келіп қалдым өзімнің аквапаркіме, мына жерде деп тұр екен. Бұл аквапаркты негізінде осы Лос-Сантос қаласында жаңадан ашылған екен. Мен қазір осы аквапаркке бірінші рет кірейін деп тұрмын, өйткені Лос-Сантос қаласында осы аквапаркты бірінші рет ашқан екен. Так, менің жолым қайда кетті? Ема, мына жерде что-то жол таппай қалдым, аквапаркке қай жерден көтеріледі? А, мына жақтан екен ғой, міне машиналардың бәрі көтеріліп жатыр ғой, достар, қараңдар. Так, түсем, мына жерден былай өтіп кетеміз, асықпай. Все, кеттік, ал аквапаркты біз уже көтеріліп бара жатырмыз. Достар, қараңдар, мына жерде что-то алыс жүретін сияқтымыз ғой, өйткені бағана көргенде мына жерден биік болып тұрған, достар, қараңдар, ема, достар, мына жерде мен бірінші этаждан қазір осы жерден былай көтерілетін боламын аквапарк үшін. Ал енді не істейміз басқа, осы погода ыстық болып тұр, бүгін күн ыстық болып тұр, осы бассейнге түсу үшін мен енді осындай жерден көтерілуге осындай болып тұр менде қазір, басқа амалым болмай тұр енді. Ал кеттім, ал тезірек газды басып үстіге көтеріле берейін. Достар, міне мен соңғы этажға келіп қалдым, қараңдар. Так, мына жерден аквапарктың уже мен парк офисін көріп тұрмын. Иә, достар, қараңдар, мына жерде мен машинаны қоюға болады екен, базар жоқ. Так, мен енді қазір үстіне көтерілуім керекпін ғой. Иә, достар, қараңдар, машиналар түсіп жатыр әлі. Мә, адамдардың бәрі уже мына жақтан шомылып келе жатқан сияқты ғой, что-то аквапаркке түсіп кәдімгідей. Ал мен болсам енді бара жатырмын аквапаркке. Так, все, міне мына жерден кішкене қалып тұр екен, осы жерден өтіп кету керек маған. Содан кейін көретін боламыз. Так, мына жерде что-то не бар екен, мына жақта? Мә, мына жерде ағаштар өсіп тұр, әдемі. Мә, достар, мына ағаш Лос-Сантостың үстінен қарауға болады екен ғой, мынандай тауларды көріп тұрмын. База жоқ, бүгін керемет көрініс болып тұр ғой. Ема, так, мына жерде асықпай бұрылып кетейік. Так, міне уже біз, достар, жақындап қалдық, қараңдар, міне кішкене ғана қалды. Достар, міне қараңдар, мен уже келіп қалдым. Міне аквапарктың ішіне кірдім. Мә, саған мына жер деген керемет қой. Мә, мына жерде кәдімгідей BMX-пен кәдімгідей осындай велікпен секіретін жер бар екен. Ема, мына жақта не бар екен? Ема, достар, мә, мына осы аквапаркке мінетін жер сияқты ғой. Достар, қараңдар, қазір осы жерден секіретін боламыз. Так, мына жерде андай суда кәдімгідей бассейні бар екен. Йо-майо, так, біз машинамызды осы жерге қоямыз қазір. Иә, достар, міне парковкаға келдік. Так, машинамызды асықпай осы жерге қоямыз, все, машинадан түсеміз. Енді асықпай көрсек болады екен. Так, мына жақта не бар басқа? Мына жерде бір вертолет көріп тұрмын. Так, мен қолыма снайперімді алып бірінші көріп алайын, мына жерде кәдімгідей вертолет бар екен. Мәссаған, достар, маған мынау қызық болып тұр, бар ғой. Ема, қазір осы жерден көтеріліп мынандай екі секіретін жер бар екен, осы жерден секіріп көретін боламыз. Йо-майо, так, мына жерде басқа не бар екен, бірінші көріп алайық майда шүйде заттарды. Так, мына жерде бір адамдар тұрған сияқты еді бағаным. Достар, мына жерде мороженое сатып алуға болады екен ғой. Мәссаған, так, мороженеді мен сосын аламын. Алдымен мына жерде не бар екен, бірінші көріп алайын. Мына жерде бір адам тұр екен. Так, что там, ассалаумағалейкум, сен не сатып
тұрсың, мында суретке түсіресің бе? Сөте түсінбедім. Жарайды, мына жерде бірінші көріп алайын, так мына жерде бір доп бар екен, базар жоқ. Так мына жерде ресторан бар екен, тамақ ішетін жер кәдімгі дей. Мына жақта басқа қызықты ештеңе жоқ екен. Жарайды достар, мына жерде енді онша қызықты емес екен мына жақтар. Ең маған қызықты болып тұрған жер, ананың үсті деп айтын десем, мына жерде что-то бірдеңе бар ғой, подвал ма, түсінбедім. Так мына жерге бірінші алдымен барып көрейікші. Бұл жерде не бар екен? Мә, саған бұл жерде бассейн ба, что-то түсінбедім, не бар мына жерде, қызық болып тұрмаған бар ғой астында. А, бұл жерде ештеңе жоқ сияқты ғой, что-то мына жақтан шығатын сияқтымын ғой басқа жерінен. Иә достар, мен бассейннен қарай шығып кеттім достар, мына жерге қазір енді көтеріліп секірсем болатын шығар. Все, мен болды, үстіне қарай кеттім. Мен өзім қызық болып тұрған жер осы жер. Осы жерден что-то көтерілу қиын сияқты, өйткені бұл жер тоже бір 5 этажды жер екен. Так, все, мен кеттім тезірек. Жетіп алайын үстіге қарай. Ух, йо-майо, мә, шаршап кеттім ғой, мә, саған мына жерге 10 минуттан бері көтеріліп отырмын, әлі бітпейтін жер сияқты болып кетті. Міне уже наконец-то жеттім достар, қараңдар, мә, мына жерде осындай секретін жер бар екен. Давайте осы бірінші осы жерден аквапарктен қазір сырғанап секіріп көретін боламыз. Ал кеттік ал достар. Емана, базар жоқ қой. Так, йо-майо, достар, өліп қалдым ба? Түсінбедім, не болды? Достар, мен қалай өліп қалдым, мен что-то түсінбедім, мә, саған қазір қайтадан бастайтын сияқтымыз ғой ойынды. Иә достар, мен қайтадан больницадан шықтым. Все, мен қазір сол жерге аквапаркке қайтадан баратын боламын. Ал кеттім ал. Достар, міне мен қайтадан осы жерге қайтып келдім. Енді мен смело секірсем болады. Так, осы жер осылай, опа, міне осылай сырғанаймыз. Е, мынау деген база жоқ, секіріп тұр ғой. Так, қайда ұшады екен Джонни, көрейік бірінші. Су деген ыстық болып тұр ғой достар, мен кәдімгідей сезіп тұрмын суды бар ғой. Опа, ема, осы бассейннің ортасынан бірақ түстім ғой. Енді маған қазір екінші жерінен секіріп көретін боламын достар. Кеттім ал, екінші жерінен секіріп қайтамын. Ал достар, мен қазір міне екінші жерге бардым. Уақытты созбай осылай, опа, ема, мына екінші жерің кәдімгідей айналатын сияқты ғой. Е достар, мына қараңдаршы, мә, саған базар жоқ, мына екінші жер күшті ғой вообще. Достар, ема, так, қалай түседі екен, маған сол қызық болып тұр бар ғой, алысқа секіретін екен Джонни. Так, опа, жоқ, сол жерге түсті ғой. Все достар, мен қазір қайтадан осыған көтеріліп көрейін, маған қызық болып тұр бар ғой, ема. Ал достар, қарандар, мен қазір осында эксперимент жасап көретін боламын. Мына жерде Симон, Касой және де Чао, содан кейін Тревор бар. Осылар қазір мына жерден қалай секіретін екен көретін боламыз достар, қарандар. Ема, мына жерден что-то бұларды қазір итеру үшін, так, былай, опа, деп итеріп жібереміз. Достар, қарандар, Чао кетіп қалды. Давай, давай, Тревор. Ей, Тревор мені алып кетті ғой. Ема, достар, қарандар. Так, Тревор мені алып кетті, базар жоқ. Йо-майо, Тревор қалай ұшып бара жатыр, базар жоқ. Мен Треворды көріп тұрмын, достар, қарандар. Бағана Чао да кетіп қалған болатын. Қазір соны көретін боламыз, олар қай жерге түседі екен. Так, мен міне осы жерден ұшып бара жатырмын пока. Так, олар қайда кетті? Йо-майо, көрмей олар. Йо, достар, қарандар. Бір жерге бірақ түскен ғой. Ема, бағана ана жерде кімдер қалып қалды, секіре алмай қалып қалды. Жарайды, мен сол жерге барып көретін боламын. Ал достар, қарандар, мен қазір мына жерде Касойды осындай BMX-пен итеріп секіретін боламыз. Осындай эксперимент жасап көретін боламыз. Қайда ұшады екен Касой? Так, кеттік ал Касой. Ей, мынау немене? Достар, мына қараңдар. Йо-майо, база жоқ, мына астынан қалай түсіп кеттім, мен что-то түсінбедім. Так, жарайды, кеттім ал, тағы да секіріп көретін боламын. Достар, мен қазір қайтадан секіріп көретін боламын осы жерден великпен. Так, великпен нормально кетіп бара жатыр. Йо-майо, мына скорость деген 5 не болып кетті ғой, мына жерден базар жоқ. Ема, абайлау керек, мына жерде құлап қаламын қазір. Кішкене рөлді басқарып тұру керек осы жерден бұрып. Бұрылыстар көп екен мына жерде, базар жоқ, еще сырғанақ қой мына жерде. Ема, так, опа, достар, осылай. Ема, қалай секіріп кеттім. Ема, достар, так, мына жерден бірақ шығып кеттім. Давайте қайтадан секіріп көрейік. Ал достар, мен қазір осы жерде мотоциклмен секіріп көретін боламын. Қайда барады екен көретін боламыз. Так, осы мотоциклге отырып аламыз. Так, мына жерден былай, опа, деп. Ема, достар, қарандар, мә, саған күшті бара жатыр ғой. Ема, мә, қайда секіріп кеттім. Йо-майо, күшті секірдім ғой, базар жоқ. Все, мен судан шығып кетейін тезірек, а то үсті басым бәрі су болып кетті ғой. Мә, мына жер негізі керемет жер екен, база жоқ, маған ұнап қалды бар ғой. Достар, егер сендер аквапаркке барып көрсеңдер, осындай суға, бассейнге түсіп көрсеңдер, комментарияға өздерің ойларыңды жазып кетіңдер. Қалай болды, қандай, қашан бардыңдар, сендерге осындай қызықты болды ма сондай барған жерде, соны жазып кетіңдер. Достар, мен қазір осындай гидроциклға отыратын боламын. Осы қызылды таңдап көрейін. Так, мына қызыл маған ұнап тұр бар ғой. Так, мына жерден былай деп кәдімгідей бассейннен жүрсек те болады екен ғой, база жоқ.
Бірақ мына аквапарктен что-то ешкімді көрмей жатырмын бар ғой, бәрі кетіп қалған сияқты ғой. Достар, ана жерде секретін жер екен, давайте осы жерден бір секіріп көрейік. Так, опа, ема, достар, намарғанда қалай секірді, мәс саған. Йо-майо, ұшып кеттім ғой мен кәдімгідей. Так, қалай түсем мен? Мәс саған, ема, түкте болған жоқ қой маған. Достар, давайте мен қазір қайтадан үстіге көтерілейін тезірек бар. Ал енді достар, бүгін осындай видео болды. Егер саған ұнаған болса, ендеше міндетті түрде лайктарыңызды басып кетіңдер, видеоны қолдап кетіңдер достар. Содан кейін менің арнама жазылмаған болсаң, ендеше астында қызыл подписаться деген кнопканың үстінен басып, менің каналыма тіркеліп кетер анмай. Ал енді родной, келесі видеода кездескенше, қош болыңдар.